Tus niam tais thiab tus ntxhais sib ntaus muaj tseem, kuv mus thaij nyiag thaij no. Tsis hais cov laus no, tau cov hluas no mas yeej sab. Sab nej tawm txhib nyob qhov twg a? Dhau los hauv los tau kuv, dhau los pem ko saud nraud saud no li. Txawm yav no ntaus nraub qaum ntaus pob tw tas los zov zog as. Thaum ci cia qhov cub los. Nws ua puav leej thiab no, koj ntaus kom tus kuv no ntsoog no yom. Yus niam twb ntaus tas ib tug me, yus niam muab tus no ntaus tom qab. Koj pw ntawm ko kuv ntaus xwb. Koj txhob noj mov mas koj pw kuv ntaus koj xwb. Nws tuag. Koj tseem mus nqos tus tij mov kom thiab tuag zoo dua. Tsov tom vaub cuab. Tuag zoo dua na, zoo koj tuag mus na. Ib sij huam xwb, ib sij huam xwb kav tsij thiab. Tais nyiaj niag mob phem dhau muab nyuaj dhau thiab siab los tes ib sij huam thiab. Hab pom los? Tais nyiaj muab tas los ntaus luag tuag. Koj hab pom los? Tsis pom. Nag hmo thaum tsaus ntuj hov ntxov. Thaum sawv ntxov. Yog qhov mas tsis nyob, pab pem liaj. Ua cas ho ntaus? Tais nyiaj tsis kam nyiaj ntaus. Tus no tus yau koj hais tias Nplog nyiam ib los? Twb pais yuav tau ob hmos, zov rawv tau muaj ob hlis ntau ces hlub niag Nplog thiab. Lawv siab zoo heev, tau niag zoo heev. Lawv tsis nyiaj yog kub tsis yog nws tib neeg ces lawv ntshe tsis muab rau. Yuav Hmoob los ib yam os. Yuav Hmoob ces ib yam, hauv ib liab ces ib tsis laj laj txhawj thiab. Yus zoo ces luag zoo os. Nws rov qab, yog pab pawg neeg zoo ces kuv yuav rov qab mus no, pab li pab neeg zoo. Yuav Hmoob li kuv ntxub dhau lawm, Hmoob li tub ntau tus thiab qhov twg hauv sib ntaus yeeb liab no xwb. Ntshe tub ntxhais yog tub ntxhais, ua tau dhau lawm. Tus puav ntshai tuag li, tus puav ntshai plaub. Ho mus yuav Hmoob li ces Hmoob ua teb ntau ntau khwv. Qhov khwv mas koj khwv koj tau pab nyiaj loj, tab mas kuv ntxub qhov hauv yeeb liab tub na. Ntxub, hau mas thaum pib hau mas rau, hau mas yeej muab hau mas tsis paub tab mas tsis paub li zoo lawm. Kuv xav tias yuav Nplog thiab yuav daum no los. Yuav Hmoob mas Hmoob khwv khwv, Hmoob khwv sab. Yuav Nplog los mus, yuav Pub Thawj los mus. Nyiam, nyiam, kev sib hlub lawm. Koj nyiam, koj tus koj tsis nyiam kiag, cov laus tseem kom ua kom tau tsis laib kiag. Cov laus lawv tus nyiam tus lawm tau siab lawm mas thiaj tau. Tsis ntev mas hab paub heev. Ib xyoos ces mus paub los. Kuv los thaij rau sawv daws saib no xwb, tiam sis mas thov sawv daws zam txim thiab. Kuv nyiag thaij no, no kuv muab tso rau Facebook los yog hauv YouTube na.